Näitus räägib meesfiguuridest minu elus ja täpsemalt siis kahest konkreetsest meesfiguurist, kellega ma olen kokku puutunud. Üks meesfiguur on Soome boss, kes oli siis minu boss, kui ma käisin Soomes tööl. Ja teine meesfiguur räägib minu onust, kes on parasjagu elab Rootsis, on vanainimeste põetaja, aga nooruses, kui ta oli noor mees, oli Estonias tantsija, siis meestantsija. Ma tegelikult täpselt ei tea, miks just nemad. Ma teadsin juba kaua aega tagasi, et ma tahan nendest teha tööd. Et nad olid väga värvikad kujud ja nad tundusid sellised inimesed, keda võiks näidata. Ma alati mõtlesin, et nad on väga kummalised. Nad ei meeldinud mulle väga üldse ja ma võin isegi öelda, et ma kohati isegi jälestasin neid ja üritasin ennast neile vastandada, aga siis, kui ma neid töid tegema hakkasin ja hakkasin neid inimesi uurima ja mõtlema nende peale, siis hakkasin nägema seda, kuidas tegelikult need inimesed, keda ma siis nii väga jälestan, on hoopis ausamad ja vahetumad inimesed kui enamik teisi inimesi, kellega ma olen kokku puutunud. Esiteks, Soome boss on kindlasti võrdkuju paljudele eestlastele väga oluline. On mingisugune siis kuskil mingisugune suurem mees, kes pakub, siis toob meile leiva lauale või noh, õigemini pakub meile seda leiva või leiva lauale toomise võimalust. Et väga paljud eestlased tegelikult teavad seda Soome bossi kuju, et ta ei pruugi olla kõigile selline, nagu ta on mulle, aga ma arvan, et iga kolmas või neljas eestlane võiks aru saada võrdkujust Soome boss kui suur mees. Onuga on selline lugu, et ma ei oska võib-olla väga nüüd hinnata seda, et kas eestlane saab või kas iga teine inimene või kolmas inimene saab aru sellest võrdkujust. Aga põhimõtteliselt minu jaoks oli tema see inimene, kes hirmutas minu jaoks natukene kultuuri, sest tema oli siis see kultuuri inimene, kes läks kultuuri otsima välismaale või ta on ka nagu mingil määral seotud välismaale parema elu otsima minekuga. Et ta läks otsima paremat elu Rootsi ja põhimõtteliselt ta lõpetas seal siis suhteliselt minu silmis suhteliselt kehvasti, ma ei tea, mida tema sellest ise arvab. Aga siis kuna ta ikkagist elas oma illusioonides edasi ja ta ei soovinud lahti lasta sellest suurest kultuuriinimese profiilist, mis tema ümber oli, tema enda silmis, siis ta elas seda kultuuriinimese elu edasi seal ja siis just kui tutvustas meile seda suurt kultuuri, mis on Rootsis olemas, mida Eestis ei ole, iga kord, kui ta siis meil külas käis ja mingil määral paljude inimeste puhul, kes on võib-olla läinud varases Eesti ajas kuskile välismaale, olen näinud seda, kuidas nad on kinni jäänud sellesse pilti, mis nad näevad Eestist siis, kui nad ära läksid. Ja nende jaoks Eesti jääb igavesti selleks, mis ta oli. Ja siis nende suur eesmärk on tutvustada Eestile seda kultuuri, mis välismaa pakub. Selles suhtes, et see mehisus ja selline maskuliinsus on meilega nagu natukene nagu võib-olla isegi nagu üle võlli, et mingil määral see on see ühiskonna surve, jah, et me ootame, et need suured mehed oleksid sellised suured ja enesekindlad ja mingil määral võib-olla see on ka sellest, et ma ise üritan olla suur ja enesekindel ja ma tahaksin, et mind nähtaks just suure ja enesekindlana ja siis võib-olla ma üritan neis näha seda, et nemad tahaksid ka sellised välja näha. Aga samas ma saan aru, et need kaks kuju
võib-olla nad on minust nii palju erinevad, et nad ei hooli võib-olla oma sellest kujundist, mis tekib nendest välja poole, vaid nad saavad just olla sellised, nagu nad on ja võib-olla see annabki neile juurde selle enesekindluse.